19.00. Terima kasih. Kau. Kacau, kacau. Jagoan untuk sudut merah.